Cosa io non ci rimpara, adesso tsomo ta tsina, io tsomo di tsosi. Adesso tsomo ya Tselane di ba re nere, e Tselane di Tselane. O ne ha me wanda to hai. Ba dula motsomo montina. Jwale motso ona e ne le motso o tlosang ke madimo haholo. Fela ka baka la banna ba motso e ne se bothata bo lokalo. Ya ba le Tselane. Hampe ntate ya hlokahala. Ha ntate ya hlokahetse mme ha ya tshabela tshireletso ya bona rash ya falla. Tselane le yona gata mo haholo ha ka sa gata sebaka se mo hopotsa ntate wa hae. A re yena ha ona mo a yang. Abo Tselane ha ona mo yang jwang. Mme ha mo makalla Tselane a tiisa a tia mme ha ra ngwana nna ke a tsamaya empa he ho wena o bolokehe. O ska ba tswela ka ntle o nne o le ka tlung ka ke tla tlisetsa dijo hoseng ke tla tlisetsa dijo ntle le mantsibuya. Ba dumelana ba etsa tumelano e jwalo. Okay. Jwale a re ho tlotse hore ke nna ha ke fihla ke tlisetsa dijo mole. Re tla etsa pina. Ke tla binela pina ena. Re tla Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je. Ebe he le tsena o tla ka be. Ke utlwa hemme, mme o binela ka nonyana thai di tsomahlakeng emme. Ele le pejela bona. Ba dumelana ya ba taba jwalo ba ba le mokgwa o ne ba buang ka teng matla Tselane la tswa ke mme ya monyako. Hoseng tsatsi le hlamang mme ha fihla he binela Tselane ngwanake nka bohobe o je. Tselane a bula he jwale athe hela di mo sa bona mme Tselane o falletse o bone ntho ha etswa nako e fetileng wa tseba wa ha ona motho fela bile a bona hela motho ke no disa dijo di sa ngwana bona ngwana ke no nka ntlo tsa bona tsona ne di hlile ka ha hlile le ntlo tse phelang ntlo tse haileng pela madimo ne hle di blokile tsona le dimo ne ke la qheketsa la kena ka hana di mo a bona pina a go bula itse pina e hlome go mana e mamela ithute ya go sempele mme Tselane a di pasa ke Tselane ngwanake a di mo le makgetla la di mo hathi Tselane a utlwa mo phoqa hampe mo etsa ela di ke utlwa go ya tlo nje ka bulela ana di mo a sa ga haholo ana bo hata tsena di mo a sheba pina bothata ke ntse lena la ka a wa le tsika di mo a itsetsa tseleng a utlwela hore ha ka kwenya tshepe tshesang a ka senya qokoto ena ya ba ntse le ya fetoha le ba le sesane dimo a ga di qheka le tlo le sebedisa a ba sa besa tshepe na mo go itse a tshesa le go belo a ga ka mo thabole mo tshesa mo back fela ya ha a fola mo ne ba ntse le na le sesane ma belo tsana le nna tsela o so kana fela ba jinda leki a itisa di mo he ya ga o sempele nna tsela na tsa hlafi a sa ke tla ikgakantse ke ntse nna tsela le hlafi mo Tselane ngwanake kanka hobe Tselane ya thaba di tla le mo tla ka tsini ma thaba bula ma ta hepsa ana di mo sa thabile fela a sinne me ga mo khautsa mo ya mo gotleng ka kgetsinya ha di mo ha di mo go tsanga kgetsa ma ga kgetsinya di mo a tsama ga tsomo ena ntle e tswela pele ya pele empa he hao a je ke le mona go inahane hanyana bana e tswela pele wa ga ta ikate empa e sa tse